Okey, kali ni kita akan masuk pula sampling distribution. Okey, sampling distribution tu apa dia? Okey, sampling distribution ni adalah probability distribution untuk our sample space kita daripada given population. Maksudnya daripada sampel kita, kita cari dia punya probability distribution. Itu yang dipanggil sampling distribution. Okey, kita tengok mean of a sampling distribution. Mean kita untuk sampel. Okey, untuk sampel distribution, notation kita akan pakai X bar. Di mana mean untuk sampling distribution adalah equal to a mean of the population. Maksudnya mean kita sama saja, mean population equal to mean sample distribution kita. Mean sampling distribution kita. So itu adalah untuk dia punya mean. Mean adalah sama. Okay, bagaimana pula untuk variance? Okay, kita tengok variance pula. Variance punya notation adalah sigma squared, betul? Di mana sampling distribution adalah X bar. So dia punya variance sigma squared X bar adalah equal to sigma squared. Ini sigma squared ni refer kepada kita punya variance population. Variance population bahagi N. N ni adalah number of our sample space kita. Berapa banyak yang diminta. Ingat sampling distribution adalah kita punya sample based on our sample space. Sebab itu dia punya variance adalah dengan cara dapatkan variance sample kita punya sample ni adalah dengan cara variance population divide by our N. Berapa our number of our sample space. Manakala standard deviation. Standard deviation adalah notation dia tak ada punca kuasa. Dia adalah sama juga dengan equal sigma over root of N. Ataupun sama juga kalau kita tengok sebenarnya dia adalah sigma, maaf kita ke bawah tiba ni, sigma kuasa 2 over N punca kuasa semua. Sama juga. Maksudnya daripada sigma ni daripada kita punya variance, kita puncakan kuasa 2 saja. So sama saja. Sebab tu dia hilang ni punca kuasa dengan kuasa 2 hilang, bawah tinggallah punca kuasa N. So tak kisahlah mana-mana. Itu yang penting. Dia punya standard deviation untuk sampling adalah macam ni. Dua benda ni. Okay, itulah secara basic untuk sampling distribution kalau kita nak tahu. Okay, kemudian kita pergi pula macam mana nak buat sampling distribution kita. Okay, untuk sampling distribution ni kita nak kena kira ada dua benda. Satu untuk single mean, dan kita akan ada different between two mean. Okay, kita go through one by one dulu. Maksudnya kita akan pergi kepada single mean dulu. Okay, untuk single mean apa yang kita tahu. Okay, kita tengok biasanya kalau kita ada number large sample kita lebih besar dari 30, kita akan assume dia sebagai normally ataupun dia adalah approximate to a normal. Itu okay, tak ada benda apa pun. Memang kita selalunya buat based on our normal lah kalau bila sample lebih besar daripada 30. Okay, so kita tahu kalau sebelum ni yang kita belajar random variable normal adalah normal, mean dan variance. Okay, maaf tak ada X bar. Sekejap Untuk random variable yang kita belajar X adalah normal, mean dan variance. Tetapi di sini apabila kita nak buat sampling distribution, di mana saya kata sampling distribution adalah part of our population. So dia punya formula adalah sama juga. Ini adalah untuk mean. Untuk bila kita nak cari sampling distribution sample, dia punya adalah mean untuk X bar, mean sample, dan variance untuk our sample juga. Sebab itu kita tahu mean sample equal to a mean population. Sebab tu notation dia sama saja. Dan untuk dapatkan variance of our sampling adalah, tadi kita tahu variance punya formula adalah sigma square over N. So di sinilah untuk kita dapatkan kalau kita punya notation sampling distribution normal adalah di sini macam ni. X bar, normal, mean dan variance
over variance of population variance of population over n. Sebab over n kenapa? Sebab dia adalah untuk sampling distribution. So ini notation kalau kita nak buat sampling distribution of a single mean. So kaedah nak buat dia sama je kalau seandainya kita nak mencari dia punya probability between apa-apa ke, kita kena ubah kepada Z dulu pakai Z score. Sebab apa? Kita kena jadikan dia kepada standard normal dulu. Okay, macam kita dah belajar sebelum ni, chapter 4. So just ini kita boleh dikira dia punya chapter 4 kita buat random, itu untuk macam population. Chapter 5 ni adalah normal ni, kita buat dia punya sample pula, based on our sample space dia punya. Sebab tu kita pakai sampling distribution. So itu je bezanya, konsep nak buat sama, cuma dia dalam ada melibatkan berapa sample space dia ada. Okay, kita tengoklah example one by one Okay, kita go through example 5.1 dulu. Okay, kalau kat sini, okay, dia kata the average life of a notebook battery is 7 years. Okay, maksudnya average ni notebook adalah 7 years. Maksudnya dia punya mean dan standard deviation adalah 1 tahun 1 year. So kita kalau kita nak tulis dia punya ni adalah, dia akan jadi X yang normal kalau normal X random variable normal. Mean kita adalah 7 sebab ni kita tahu mean dan variance. Variance adalah standard deviation kuasa 2. So ini kalau dia punya random variable saja, dia bukan sampling. Sebab dia bagi ini untuk population dia tak cakap pun ada berapa n ke. Maka kita tahu dia adalah untuk population punya normal distribution. Okay, kemudian kita tengok yang A dia kata find the probability that mean life of random sample. Nampak dekat sini dia kata random sample. Dia dah bagi sample. Maksudnya dia nak ni random sample of 10. Maksudnya dia ada bagi nilai n kita. N kita equal to 10. Okey, kita buatlah Kita tengok. Maksudnya sekarang dia bagi yang A, n kita adalah 10. So kita kena tahu kalau mean yang asal tadi adalah 7. Kalau mean untuk random sampling kita sama juga dengan mean yang asal sama dengan 7. Bagaimana kita punya variance? Variance untuk mean sample adalah equal to variance population over n kita. Di mana variance tadi adalah 1 kuasa 2. Standard deviation kuasa 2 per 10. Maka kita punya kalau nak tulis sampling distribution kita adalah x bar normal, mean masih sama 7, tetapi variance ini ingat ini adalah untuk variance 1 kuasa 2 per 10. Ini adalah variance. Jangan lupa kita punya ni mean dan variance. Tapi di sini variance untuk x bar. Maksudnya sebab tu dia ada over 10. Okey, barulah kita boleh jawab soalan A. A tadi dia minta find the probability battery falls between 6.4 and 7.2. Maksudnya dia suruh minta. Okey. Dia minta maaf terajak. Dia minta suruh cari probability. Saya pakai x bar sebab apa x bar? Sebab dia kata untuk n kita ada n 10. Random kita ada 10. So kita tahu dia minta daripada 6.4 hingga 7.2. Okay, sama je konsep nak buat. Macam saya kata, konsep nak buat sama macam random variable, kena tukar kepada z. Tetapi kita punya formula kali ni adalah x bar. So kenalah melibatkan yang x bar, jadikan z. Okey, kita tengok macam mana nak tukar. Okey, sebelum tu kalau kita nak ubah untuk random, kita kena ingat di mana kalau nak guna z score,
adalah X tolak mean over our standard deviation. So kalau untuk yang di sini, apa yang kita kena buat, dia adalah akan menjadi X kita sama X, tapi kita akan buat X bar tolak mean. Kita mean untuk sampling distribution ataupun untuk random tu sama je, tak payah tukar apa-apa, tak apa, over sigma untuk X bar kita. Kalau kita nak ubah huruf X, kita sama juga kiri dan kanan. Kita punya X berapa nilai kita yang soalan minta, tolak mean over sigma X bar. So maksudnya kita akan tolak berapa, kita tengok kat sini, P dia bagi 6.4, tolak mean kita tadi 7. Okay, kita tengok sigma ni adalah variance, standard deviation. Standard deviation adalah standard deviation untuk X bar. Ini adalah variance X bar. So dia akan jadi punca kuasa 1 kuasa 2 per 10. So ini dah berubah menjadi Z. Okay, sama juga yang belah kanan. Belah kanan kita tadi 7.2 tolak 7 bahagi punca kuasa. Sebelum ni kita hanya pakai standard deviation untuk X kita, tapi bila ada X bar, maksudnya kita kena cari standard deviation X bar dengan cara variance kita kena puncakan kuasa. Itu yang kita pakai di sini. So dia akan jadi juga 1/2 per 10. Okay, pakailah kalkulator, kita akan dapat Z in between. Okay, Z in between negative 1.9. Kita ambil 2 decimal places Z dengan 0.63. Okay, kita dah belajar chapter 4 macam mana nak cari kalau dah dapat Z kita dah standard normal. Nak buat macam mana? Masukkanlah, boleh pakai table ataupun pakai kalkulator. Kalau pakai kalkulator, ingat macam mana dapatkan jawapan kita equal to 0.7069. Inilah jawapannya. Pakailah kalkulator yang macam mana kita dah belajar sebelum ni. Okay, itu dah untuk dapatkan jawab A. Okay, kita tengok pula yang B. B, soalan kata find the probability that mean life is greater than 8 years. Maksudnya dia minta greater than 8 years. So ini tak ada melibatkan sampel. So sebenarnya dia adalah random variables. Maksudnya kita dah buat macam contoh yang sebelum ni. So kita hanya minta B. Okay, kita buat B okay, ni A, kita buat B kat bawah. Okay, B dia hanya minta, tak payah buat apa-apa, dia dah terus. So cari X greater than 8. Dia tak minta pun yang melibatkan sampel. So macam kita buat lah sebelum ni, mana kena ubah kepada Z. Jadilah kita pakai yang untuk population yang kita punya asal tadi. Okay, yang asal tadi kita ada saya tulis kat bawah ni supaya nampak balik. Yang asal tadi X normal, mean kita 7, 1 kuasa 2. Di sini adalah standard deviation. Ini adalah variance yang kita punya yang normal untuk population. Okay, kita ubah pakai Z. Dah dapat nilai Z kita adalah P Z greater than 1. Pakailah table ataupun pakai kalkulator, dapat jawapan 0.1587. Okey, itu adalah B. Okey, kita tengok C pula. C dia minta find the probability that mean life is less than 5 years. Sama juga, dia tak ada bagi sampel berapa banyak N. Maka kita pakai terus buat untuk random kita. Di mana C dia adalah, so cari probability X less than 5. Okay, so ubahlah macam kita dah buat sebelum ni. Probability Z less than
5 minus 7, x minus mu over standard deviation 1. So dapatlah probability z less than 2 equal to, pakai calculator kita akan dapat 0.0227. Inilah saja untuk example 5.1. So tengoklah soalan sama ada dia suruh, adakah dia bagi number of sample space ataupun tak. Kalau number of sample space, kita kena jadikan macam yang our A di sini. So Z pun nak kena ubah, kena nak ingat kat sini pentingnya ini, kita kena ada sigma ni, sigma untuk mean, untuk sampling kita. So dia adalah variance, untuk variance kita punya population, variance untuk sample divide, kena ada punca kuasa. Sebab apa? Sebab dia adalah sigma, bukan nak guna variance. Sebab tu kalau apa-apa nak buat, cuba tuliskan dulu dia punya di sini. So baru kita boleh nampak benda tu. Okey, kemudian kita tengoklah example yang berikutnya di sini. Next example. Okey, dia kata random variable representing the number of cherries in cherry cake. Okey, dia kata dah representing the number of cherries cake, berapa banyak ada cherry dalam dia punya cake tu. Okey, dia dah bagi di sini. Okey, soalan suruh cari find the probability that average number of cherries in 36 cherry. Maksudnya dia dah kata dia minta ini adalah kita punya N. Ini 6. N kita adalah 36. Okey, soalan dia tak cakap berapa mean, berapa kita punya average, kita mean, berapa kita punya standard deviation, berapa variance, tak bagi. So kita dah pernah belajar macam mana nak cari mean, macam mana cari variance untuk kalau kita ada discrete punya table macam ni, macam mana kita nak cari. Ingatlah kalau tu, cuba tengok balik chapter 3 kita, macam mana nak cari ni mean kita ataupun dia punya EX semua tu. EX ni adalah mean ataupun dia punya estimation. Chapter 3 kita dah belajar. Tengok balik nota macam mana dapat. Okay, so saya bahagikan terus nilai dia. So hopefully korang boleh tengok balik nota macam mana nak dapat. So kalau kita ada di sini, nilai yang kita ada, kita akan dapat mean kita equal to mean kita equal to 5.3. Semak balik macam mana nak dapat. Dan our variance equal to 0.81. Okay, so kita boleh buat ni adalah untuk normal random. Dia adalah pakai mean 5.3 dan 0.81. Ini kalau untuk random variable, bukan untuk sampling distribution. Kalau kita punya sampling dan dia minta N kita 36, maka kita boleh ubah menjadi kalau N kita 36, so sampling distribution kita adalah mean masih sama, manakala kita punya variance dah berubah, bahagikan dengan kita punya N. So itu sahaja kita punya ubah. Okay, so kita tengoklah soalan ini. Kalau untuk sampling punya notation kita buat, soalan minta will be less than 5.5. So soalan suruh cari X. Kenapa saya pakai X bar? Sebab dia untuk sampling dia dah kata untuk yang 36. X kita mean dia minta N 36. So di mana dia minta X bar kita less than 5.5. 5.5. Maksudnya ubahlah menjadi Z. Jadilah probability Z 5.5 minus 5.3 over punca kuasa. Kenapa punca? Ini variance kita nak pakai untuk standard deviation 0.81 bahagi 36. Okay, so equalnya probability kita Z less than 1.33. 1.33
pakailah kalkulator ke table ke apa-apa yang korang suka. Jawapan kita equal to 0.9082. So itu sahaja kalau untuk single mean, sampling distribution for single mean. Okay, bezanya ni dia dah bagi terus, so cari nilai n. Okay, so nanti kita akan sambung pula untuk different between two.